asé, iyór mazé hissá no loile onoráre hoiyí añí, háñttua foijjonto hissá loiyé tará. Háñttua hissár mazé tará, alhamdulillah, taráre Allah taalaye hár hissár mazé kamiyabi diyé, tará cóhid óiye, gaiyel óiye, lekin Allah taala taráre mali gonimot ókkol yó nosib goijjé, alhamdulillah. Acanok godahaliya Butidongot mazé, 2:30 baze, mane ki 2ta 30 minitot mazé jong cúru óiye. Kengoriyóre, zin niki dalal ókkol asé, Mogore information diyé, Moge zai baze, mane ki folana zagat mazé ARSA asé, tará information loi motor aiccé, ai motor edduror mazé andadun firing cúru gorí diyé, mara cúru gorí diyé. Maijjé motor ARSAr torfóttu maijjé, dunú zonor dormiyanor torfóttu doromoro mane ki maramari soillé, maramarir mazé mor báinol 21 zon foijjonto Mog jahannamot mazé foóñiccé goi, hámicallai. Toi 30 zon foijjonto gaiyel óiye, yar fore mor báinol gonimot ókkol, male gonimot ókkol faiyé ARSAye. Toi ARSAr intu yó kuccu cóhid óiye, kuccu gaiyel óiye, lekin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem, onorar monti 475 lombor part loire cumar óilam mor báinol. Duiyan part añí skip gorí raikki, duiyan part incállah onorare odode foóñsaiyum, kuccu báiyaindor dorhari boyes. Te aziyar part iyanor mazé añí duiyan boro update onorare hoibálla aiccúm short or mazé. Te ekkán part óiye de Hezbollar kamiyabi, ar mane ki ar ekkán update óiye de ARSAr kamiyabi. Duiyan update or babote añí short or mazé buzáiyum. Tesara ekkán lussani, zin niki zobordosti kuccu Rohingyar uore pressure diyóre curfew di baze Rohingya ókkolore bon gorí raikké de, iyanor cánor mazé short ot kuccu buzái diyum Allar waste. Sóiganore loiyum, goltigan no loiyum, onora hoi faro, ehón social mediar platform iba juta platform, misa platform. Hosori goijjé de iba mujrim no bone, mane ki mar háiye de, zulum háiye de, cókosto óiye de, iba mujrim boni zagói. Kiyólla social mediar mazé hár zon onora beggúne hoi faror hálot hon rohomor soler de. Zibattí bisar fam foittó iba bisar no far, zibattí bisar no fam foittó iba zaiyóre bisar far. Toi target añí onorare hár boktot hoi, target hare gore de sirif musolman. Musolman óiye de óile target ibar uore. Cai Rohingya ók goi, cai oinno musolman ók goi. Ítalla mor báinol gom gorí buzíballa kucíc goríyum. Arkanor zobinor mazé filhal aziya 6-7 mac foijjonto communication, internet, híndilla mobile beggún bon gorí raikké. Ar zeddúr Mog bagi kuwot loi, takot loi Rohingyar uore zulum goron asé, goijjé, gorí baze, Rohingya ókkolor zeddúr zorurot cis asé, inor beggúnore ki gorí raikké, kók gorí raikké, control gorí raikké. Balki Rohingya ókkole call goron fore dóile dua 1 minitor fisé zodi 3000 tiya dóre don fore dóile mor báinol 10 minitor mazé 30,000. Ze maincé binna háile házur no háibálla tuwai no far. Ze maincé binna házur no hái no fare, aidda háliyalla hána tuwai no far. Ek din, dui din, tin din no búka ókkol. Aijja híndilla maincóre zaiyóre pressure der. In hone zin niki Rohingyar agent dalal ókkol. Zin niki Camilar hode, Camilar zaga ikka, Butidongor ikka, Mongdor ikka, in dalal ókkolor bafor nam, fuar nam. In beggún onorare incállah namor list beggún añí onorare dusara ziyan niki part banaiyum. Iyanor mazé incállah onorare zanai diyum. Ehón dorkari hotá onorare ki hoiyum de añí fille cúrur mazé mor báinol. Mog bagi Butidongot mazé ekkán zagat mazé ki goijjé Rohingya ókkolore. Mane ki bañdí raikké, bañdí raikké de mane ki undala sek goríballa, si sek goríballa buriyóre añára Rohingya ókkolor mane ki lu ure mane tarar manúicor iye ettuare añára giya goríyum, hisab goríyum hoiyóre ekkán tara elan nama lamaiye, ziyan niki mor báinol ede liká asé, onora Butidongore to mane ki Mog bagiye kobza goijjé de iyan onora hoi faro, Butidongore Mog bagir controlor bútore, kiyólla Butidongore tara kobza gorí faijjé de Mogor zoriya. Zin niki military inti Mog ókkol accíl, tarar Mog ókkol accíl hísabe tara indala hísabe tara control gorí faijjé de. Lekin Butidongore yó tara Mongdore yó Butidongor nani kobza goríballa tara kucíc goijjé, lekin tarar nozoriyat mazé tara faribo buli te ze no fare. Lekin Butidongot mazé ARSA ókkol accíl, ARSAre Butidong zin niki Camila wagera zagar nam dóijje, inor mazé dalal be dalal. In beggún Rohingya zin niki Mog bagittí zeddur mehénnot goron foitto, heddur mehénnot Rohingyar áte gora bái. Toi e zaga inor mazé agar zodi ARSAre zodi kucíc zodi tara Mongdor mazé asé de híndilla zodi tara zodi thau pé goitto, modot goitto, aziya Butidong iyót ode Mongdot mara hon ze margin har ARSA-r hátot mare, ze zendilla gorí kobza gorí no farer Mongdot Butidong nani héndilla same mamala Butidongot mari óito. Kiyólla? Modot gorí ókkol beggún, mane ki, manúic mojbur gorí, mojbur ói giyói goi, házoriya dalal agent ókkolor zoriya. Anyway, ehón onoráre añí mane ki, cis yián buzáito somodde mor báinol, Mog bagi control mare loi féle Butidongor bútore zedún Rohingya ókkol asé, hín beggúnore mane ki curfew order nilai diyé de ki, curfew kiyólla nilai diyé, tuáñra ezzon uddá no niliba, gura bura beggún góror bútore táiba, tuáñrare añára mane ki sisek goríyum, tuáñrare cek goríyum. Waja ki? Kiyólla cek gorér de hán nasón hono waja sára, ze maincóre mariyóre beggún loi félaiyé, almost zulumot mare. Butidongot mare onora fúinno, iyót continue Mongdo uttorot mare, Tombro elaka, ikká ikká zaga inot mare be, ki óiye de, Shab Bazar wagera ikká be attack óiye de. Butidongot mare attack no. Achanak goda haliya Butidongot mare, 2:30 baze, mane ki 2ta 30 minitot mare, jong cúru óiye. Kengoriyóre, zin niki dalal ókkol asé, Mogore information diye, Moge zai baze, mane ki, folana zagat mare ARSA asé, itara information loi motor aiccé, ai motor, eddurom mare andadun firing cúru gorí diye, mara cúru gorí diye. Maijje motor, ARSA-r torfóttiyo maijje, dunu zonor dormiyanor torfótti doromoro mane ki maramari soille, maramarit mare mor báinol 11 zon foijjonto Mog jahannamot mare foóñiccé goi, hámicallai. Toi 30 zon foijjonto gaiyel óiye, yar fore tui mor báinol gonimot ókkol, male gonimot ókkol faiye ARSA-ye. Toi ARSA-r intiyo kuccu cóhid óiye, kuccu gaiyel óiye, lekin hoddúr gaiyel óiye, hoddúr cóhid óiye, yián aijjó confirm no, confirm óile onoráre hoiyum, itara almost busy, itara almost ehón net ot mare nai, itara ehón almost ze wadagan goijjé koumor muúntu aiyóre, tarar amire, añára yar lorai Mog loiya cúru óibo de. Kiyólla itara sirif focus hoçé, Mongdot mare buli no, Butidongot yó focus gorer tara. Te dahá zar aziya koumore fura pegam der, tara koumore zanar saccai de hakikot. Tara ki gorer de, zedugun bái indi, kuccu bái indi, indi bútore te sobal gorer. ARSA ki gorer, ARSA ki gorer, zendilla niki Mogore marer, update ókkol der, Twitter ot mare, tara personal information ókkol der. Toi mor báinol Moge Rohingya zedún maijje, Rohingya ókkolor zin niki borbadi, Rohingya ókkolor dead body ókkol, mora lac ókkol, cóhidi lac ókkol, masum bura, egin Moge highlight goijjé de no media rot mare. Ei Rohingya ókkole sur gorí bade, híndala mane ki camera loi bade, video gorí bade, híndala tuille de. Híndala Moge zedugun mane ki Rohingya maijje zendala cupa, ARSA yó cupa, kiyólla ziyánor zoriya koumor uore burai effect no foribillai. Kiyólla hodún war or tortib asé, ducmonore mara za de óile ducmonor ki diya no za, proof diya no za, maijje de cis yiánore. Iín óilde war or hodún tortib, zin niki media r through journalist ókkole iínore zodi giya gore de óile índala fare de. Am maincé dali no fare. Íba ódde crime or list ot mare goli zaibo goi. To ARSA iyót mare hissa no loile onorare hoi añí, háñttua foijjonto hissa loiye tara. Háñttua hissat mare tara, alhamdulillah, tarare Allah taalaye hár hissat mare kamiyabi diye, tara cóhid óiye, gaiyel óiye, lekin Allah taala tarare male gonimot ókkol yó nosib goijje, alhamdulillah. To jong íba lagatar ehón ARSA zaga zagat mare marer, tarar mane ki mission jari ói giyé goi, tara ziba niki mission loiye, tara ziba niki tara plan loiye, plan start ói giyé goi, alhamdulillah, Allah kúb tarare modot ata gorok, Allah taala mumkin aró e zalim ókkolore step by step, índala time to time Allah pake e ARSA re modot goriyóre e zalim ókkolore halak gorok, amin ya rabbal alamin. Onora amin likiba comment ot mare. ARSA r takot, alhamdulillah, ARSA r fuain ókkol kuccu hindi bútore te kuccu bái inde hodde, hode sar hode, bái en ókkol hode, age ducmonore dekíle, índala giya ói zagói de, mane ki jozba yad tái no fare, ducmonore kengori furaiyum, nizor jan zagói de yián udda no bafe, nizor hoddúr hon position ot mare asé de yián udda hoi no fare. Zai mottor eddurom mare shoot gore, bái en yó cóhid ói de asé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala zedún bái en ARSA t mare dinollai, hókollai, zobinollai, right ollai, koumollai difa gorer, Allah pake zedugun jan giyói, inor janore kobul goriyóre Allah taala zoriya banaiyóre Arkanore Rohingyare wapes ata gorok, amin. ARSA r Allah pake aró kúb modot ata gorok, amin ya rabbal alamin. Yar fore mor hozrot ol, ehón filhal Butidongot mare ARSA goli giyé goi. Butidongot mare sirif uggwá asé de, íba óilde Mog bagi. Te aziya buzá zadde haliya confirm gorí di félaiye 22 tarikot mare, íba óilde ARSA. Yá duwa group. Mog bagi to nai, giya to military to nai, RSO yó nai, zaga inot mare ehón filhal duwa group. To foilla sirif Mog accíl de, Mogotte ehón dhor goli giyé. Moge dhor zoriya manúic ókkolore górot mare bañdí raikké de, koyedi hísabe, inore hodde tura ezzon udda no nilibe, fottí ezzonore añára sisek goriyum, jak goriyum. Toi ítara beggúnore mane ki sisek gorí saibo, héçe bútore zare mettinga lage tare dóri loi zaibo. Ín kengori aiccé. Toi untí tarattí, tarar zin niki ducmon ókkole diye hóbor ókkol, information, hénti mar báiyain ól, ítara zaiyére attack goijjé, ziyánor mazé tara mar háiye, dóngco óiye, yíanor mazé aiyére public ókkolore almost aziya musalsal 4-5 mac foijjonto bani raikké de hodún public, ínor uore zaiyére tara pabandi lagai diye, tuáñra nilibá, tuáñrare añárattí sisek goram foribó. Toi ehón filhal Arkanor zobinor mazé jong jari, mane ki ARSA, mane ki ARSA r group ibá almost active ot mazé, mane ki hissá lot mazé asé, onora mane ki time to time update ókkol fúnor, ar dekór ki ki gorédde yían, Mog bagi hár halotot, hár woktot mazé cupar, tarar hakikot zodi zani zargói de óile, ze Mog lou dekíle bihóc ói zagói de Mog, ze Mog aziya marore dora de Mog, aziya e Mog zodi agar zodi tarar manúic idún mori zargói de óile kengori ore fight goribo. Te no zaibo gone, yíanolla buli tara cupa raké, cis egi nore. Balki sirif Mog Arkanot asé de ínottu hono himmot nai, híndilla Bharottí zin Mog asé, ínore aniyore estemal gorédde. Noile hono hé cokti Mogottí nai. Moge kanun loiyore Rohingyare zulum gori faijje de. Noile Rohingyare dheñdu hono halotor mazé zulum gori no fare ítara. Ítara sine. Anyway, mar báiyain ól, ehón filhal Arkanor zobinor mazé lorai soler, ARSA loiyére, Mog bagi loiyére. Toi zin niki military loiyére, zin niki giya loiyére, Mog bagi loi asé, ín odode asé, tara apnar zagat mazé. Lekin ARSA loiyére zin niki lorai ór, ín óilde dini hátile, koumor zobinor hátile lorai ódde. Toi ehónor woktot mazé koumore ekkán pegam diyum, tuáñra aijjó foijjonto zodi agar zodi ói falla, no ói falla, loibo falla, no loibo falla, zan foribo falla, zan no foribo falla, índilla zodi onora damakot rakó de óile, damakotte saf gori di felogói, decor mane ki muhabbot udda nila felogói, Rohingya de yían nam udda bodoli felogói. Kiyólla wokto, índilla wokto, ehón añárattí, tuáñralla e dolot diye dolor loi modot goró. Tuáñre zan dito homot de no. Tuáñralla e dolot diye tuñí koum de hísabe, tuñí Rohingya zat de hísabe, tuáñtte ki goró? Din Islamor hátile tuñí fucá diye de óile fucá loi modot goró. Tuáñre Allah pake zan diye de óile zan loi modot goró. Kiyólla añára beggún hissadar zobin yíanor, zehón miras zar kiyamotor din, Allah pake tui wotonot mazé engori zulum goijjé de tor uore jihad foroz gorónor fore tui ki loiyore modot goijjós? Yíanor juab to ar de óile bála hotá, nai de óile faisala onorar hátot. Yar fore mar báiyain ól, yían óilde Arkanor hóbor, dusra hóboror uzu onorare loi zai. Hizbullah kamiyabi kengori hásil goijjé? Hizbullah 2006 mazé zindala gori Israel loiyére zin niki war ókkol óiye, 2006 mazé Hizbullah ibat mazé mane ki hóti giyói goi, bútore goliyore attack gorónor fore yó híndilla mane bombari ókkol gori no fare, luksani ókkol gori no fare. Ibat mazé jong, ibat mazé Hizbullah ye fura bhorpuror sáte índilla gori háliya onorare video dilam group ot mazé, ar photo yó zin niki añí show goijjí onora dekó. Ze marawa maillo Haifat mazé tabahi barbadi gori félaiye mar báiyain ól. Zindilla Gazat mazé halot goijjé, híndilla sirif ekkán part, ekkán part tar Iron Dome foijjonto da fail ói giyói mar báiyain ól. Hizbullah dóra mora maijjé, lekin hodún manúic maijjé, hodún luksán óiye, yián Israelor torfótti protect goittó no de. Kiyólla te hámica tar power ore, tar kuwot ore dahá bille tar hámere cupa raké. Te anyway, mar hazrot ól, ehón Israel yián mar saf gori matá háraf ói giyé Israelor. Tarfore Israele plot war goijjé, plot war goijjé de ere Israelottú hodún moijjé de yián Israele no hoó, lekin Hizbullah ye yián mar confirm goijjé, 14 zon foijjonto moijjé de yián. Tabahi óiye de yián confirm goijjé, Israele confirm no gore. Lekin Israele plot war gorónor sáte sáte sair zon foijjonto Lebanonor mazé mara, cóhid ói giyói mar báiyain ól. Jong ehón céri giyói goi. Arekkán boro update ziyán niki mar hazrot ól, 40,000 foijjonto sainik Amerikane ehón samandarot Middle East or mazé lamai diyé. Ki hoi lamai diyé? Jong céri no zabi gillai, jongore Middle East or mazé no félai billai, control gori billai lamai diyé. Hakikot. Te nize saádde jong on. Kiyólla weapon ze saman ekkán zodi mar báiyain ól, saman ekkán zodi agar zodi nilaiyo de óile yián besi billai customer no laibo ne. Te tara nila de sirif igin guli barut ókkol, in besi billai manúic no laibo ne. Te oi moidanor mazé estemal no óile hoçé estemal óibo ciz in. In to estemal óde zaga igin. Ítalla mar báiyain ól Middle East or halot bilkul subida nai. Ehón arekkán boro update óilde ki Hamas loiyére Israel loiyére ziba hostage or mamala asé, iba deal gori billai toratori toratori kucíc gorer. Israele arekkán ki nilaiye, mane ki, noiya arekkán, tarar corot ókkol diyére lamai diyé. Ziyánor mazé bout dilla corot asé, tuáñrar hostage, añárar hostage, beggún mane adala badala mazé, beggún eri don, dui lombor mazé, ziba niki tuáñrar commander asé, ziba niki tuáñrar leader asé, ibare añára ki gorí, zabigolla rasta gorí diyum. Te bout mamala ókkol mar báiyain ól ehón mane ki Middle East or mazé, lekin aijjó Hamase mainne ne no mane yián aijjó protect gorí no aiyé, ma yián zodi aiyé de óile onorare incállah zanaiyum. Ceasefire olla yó mane ki joldi to joldi kucíc gorer, lekin Israelor diyan Lebanonor uzu. Te Lebanon loire ehón jong círi giyé de hísabe Allar hañsé dua goríyon. Endilla Siriya, Iran, Irak, endilla mane ki Turki, endilla mane ki Saudi, UAE, ze dugun atrofor dec asé, inor mazé jong círi zaigói de óile insán Allah taala hefazot gorok, endilla hotá hoitó no sar mar báinol, Allah taala joldi tui joldi jongore hótom gorí insaniyotore kayem gorí dok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.